Nonke ndinithanda kakhulu. Lo ume uhleli kule ndawo, I'm so happy, ndivuya kakhulu. Ndise-ANN 7, qhela uyibona nje eTVini. I'm so proud that today I'm here having an interview live with you, South Africa, all of you, Africa as the whole. This is Mac Thembalethu, a gospel artist. I sing gospel. Ndiniphathele umculo wam wokholo. Sisagubha usuku oluhle, suku lwepaseka. And ndifuna unitshela ukuthi namhlanje ithi i-album endiniphathele yona, Ndikhokele Bawo. Ndicela uThixo uba anikhokele in everything, kuzo zonke izinto ezenzekayo empilweni yakho, noba kwenzeka ntoni before, noba yintoni oyicelayo, cela uThixo, uthi, "Thixo, ndikhokhele," ngoba ayikho into engaze yenzeke iphumelele ungakhange ucela uThixo. UThixo uyindlela, ukuvulela indlela, ukuphinda futhi akwenzele izinto zakho zishine. We are shining today, we are healed today in our diseases because of asking uNkulunkulu to lead us. Without God, we are, I mean, it's impossible. We need to ask him. That's why I named my album Ndikhokhele Chapter 1, because I believe that the Lord is able to lead you, is able to help you. Whatever uSathana ayivalile empilweni yakho, he can still, uThixo ayivule, because akunanto angaze angakhona ukuyenza. Now uMac Thembalethu ume kule ndawo undixelela uba uyanithanda, and i-album yam bethunana, I'm so happy it's available at all music stores. Please don't buy pirate music, don't pirate us. Should you buy, it's serious, bazalwane. If you buy pirated music, you are killing yourself, you are killing whatever uThixo that he is supposed to bless you with. Into uThixo bekusuppose ukuthi ukupha yona, uyayibulala nge-piracy, because piracy is against God, is against Christianity. Go and buy original. You killing me. If you kill me, ndingumntana kaThixo, ndiyinceku, ndiyinceku, umntana kaNkulunkulu. If you will kill me, touch me, touch my anointing. You kill me, you are touching God himself. Beware. Whatever you do, wherever you are, buy original. Go be proud to say, "I got Mad CD, I got CD kaMac Thembalethu in front estoro." For my CD to be available okanye ukuze ibe in demand.